Welcome po to the viewers, a compilation of exam reviewers and item explanations. So this is our next abstract figure and the question Discover the principle behind the rows and or columns of a 3x3 square image and determine which of the choices will fit in at the square with a question mark. Is it A, B, C, or D? So let's examine po it carefully and um, if my makikita tayo yung principle in a rows that is applicable to both first and second, let's apply it to the third. So let's use this pen here. I'm going to start with this row. We have this triangle. Okay. And we have this another triangle here. And it's uh, when flipped vertically. And when you have this, it's actually a combination of both. Okay. You're just going to like do that. There it's a combination of both. okay let me erase that so that it would not be difficult for us po para makita natin yung ibang concept ito po is also combining the first two grids to get this kasi if your diamond will be placed here okay it looks like that so basically yung pangatlo is also a combination you just combine these two with that in mind we know that it's both pentagons so yung letter A is already eliminated Okay? Our letter C is also eliminated because we have here figures which are not pentagons. Mayroon tayong or, uh, diamond dito or a rhombus or a square probably and an, the inverted triangle. So, the question now is which of the two is our final answer? So, since we're just combining this kasi yung letter D natin parang kinumbay natin lahat eh. This one combined with this will get our letter D. But our principle here is only on the uh, figures in each row. So our final answer is letter B. This is the final answer that will complete our abstract figure. Okay, let's look into the column if my relationship kasi nga, itong letter D is a result when we combine these two. We combine that and we combine this again. But when you look at the columns, wala po tayong specific na um, pattern. Mayan. Uh, um, aside from probably this is uh, going uh, pointing up, our vertex is here, this is also pointing up, so pointing down, or they are rotated. Pwede nga gamitin nyo yung rotation din po. Pero yun nga, it will still fall on letter B, it will not be letter D. So this is the answer for this given abstract figure once again po, ito po yung reviewers. Don't forget po to subscribe on our channel, like our videos, and if kaya naman po, pakishare na lang din po. And leave a comment po for our future videos improvement. And follow our FB page and stay tuned for more videos. Maraming salamat!